اهلا بكم في قناتكم Informatique Université. اليوم راح نديرو TP الاخر تاعنا تاع service web اللي قال لي consommation d'un service web REST. قال لي كان activité 1, utilisation d'un web service REST d'InfoDB. Ce web service est accessible à partir de l'adresse suivante. L'utilisation de ce service subordonne à l'utilisation d'une clé et à rajouter dans l'URL que l'on compose. Pour cela, une inscription sur le site de l'éditeur est requise. Ok, travail à faire, tester le web service en utilisant le navigateur internet avec l'URL suivante. Ok, راح ندير l'URL هذاك بصح ما راحش تمشي، عطاك erreur. علاش؟ على خاطر لازم une clé. قالك هنا compose d'une clé IP, voilà, دير IP, ال IP تاعك ولا اي IP valide, format, دير format XML, JSON ولا حاجه واحده اخرى. قالك exemple de clé، عطانا هنا exemple تاع deux clés راح نديروهم في بلاصه la clé هادي. Ok, ندير contrôle V. Ok, la clé تاعنا تمشي تاع l'adresse هادي، l'adresse تاع la France. Ok, voilà, l'adresse هادي تاني تمشي, je pense. راح نديروها في بلاصه la clé هادي، contrôle V، نديرو ok, voilà, تمشي تانيك تاع la France تانيك. عطاك هنا تانيك l'adresse suivante تاع البرج تاع l'Algérie، تمشي تانيك. تقدر تعطيك الإجابة على هذه الشكلة، نعم على تلك الشكلة. Les clés sont données à titre indicatif, vous pouvez créer vos propres clés en créant un compte. تسمى إذا ما مشاتش les clés هادي لازم دير une inscription في le site. Tester le même web service en changeant le format d'affichage JSON ou XML. Ok, راح نديرو هنا format JSON. واش راح تعطينا؟ عطيتنا format JSON. قال لي كيف الاجابه راح تكون على هذه الشكله. Voilà, عطاتنا على تلك الشكله، الشكل تاع JSON. Activité 2 قال consommation d'un service web REST. L'activité 1 montre consommation de service web REST manuellement. هنا راح نديرو une application Java. Vous voyez suivre le tutoriel sur ce lien. Ok, راح نديرو tutoriel اللي كاين في ال lien هذاك. قال لك لازم télécharger le projet, mais malheureusement avec le projet لازم une autorisation. Ok, bon, ما نقدرش نتحصلوا على autorisation rapide، اصلا ما نقدرش نحصلوا على autorisation اطلاقا. بصح انا راح نشوفوا كيفاش راح نديرو. قالك les services REST se trouvent sur ce lien. Ok, بصح lien تاني ما يمشيش. Ok, حنا راح نستعملوا les deux liens هادوما. Ok, les deux liens هادوما قالك vous pouvez consommer d'autres services في lien هذاك ولا في voilà في lien هذاك، بصح lien تاني ما يمشيش. Ok, قلت لكم حنا راح نستعملوا les deux liens هادوما. Ok, تسمى واش قالك في ال tutoriel تاعنا هذا؟ قالك pour commencer, on va créer un projet dans NetBeans. Dans ce tuto, le projet appelé Java Web Service. Ok, هو دار un projet normal. تسمى دار file new project Java with and Java application. Java application ما دارش application ولا حاجة، دار Java application. Next، تسمى هذه التسمية، بصح انا راح نزيد لها في وندير finish. Ok, مع واش قالك؟ قالك دار une classe qui s'appelle country في package qui s'appelle blog. Ok, راح نديرو la même chose، بصح راح نستناو ال projet تاعنا يدير création. Voilà, تسمى هنا. Ok, راح برك نحيو ال package اللي كاين هنا، ندير supprimer تاع ال package هذا، safely delete refactor باش يكون عندنا package واحد برك. Ok, نديرو هنا new Java package، قالك نسموها blog. Blog هذا راح نديرو Java class normal نسموه country، نديرو finish. Ok, راح نحاول برك les commentaires هادوما. ومن بعد واش قالك؟ قالك ensuite. Ok, هنا هو المشكل. Ok, على بها بزاف عباد ما مشالهمش résultat هذاك. قالك هنا ensuite importer la librairie JRC dans nos projets avec NetBeans. C'est très simple, on n'a pas besoin de télécharger le fichier jar en ligne. Il suffit juste de faire clic droit sur le dossier libraries pour add library comme on montre ci-après. Ok, هنا عطانا add library بصح ما عطاوناش اسم library راح نزيدوها library. Ok, library ماشي بالتسميه تاع JRC. Ok, bon, واش راح ندير انا؟ ما راحش ندير library، راح ندير نروح لهنا وراح ندير. قالك هنا imaginons que خلاص درت library. Ok, قالك هنا si c'est bien ajouté, on passe à l'essentiel, créer client pointant vers service cible, obtenir la réponse. قالك الكود هو كيما هذا. Ok, راح نكتبوا الكود هذا وال résultat هذا هو. Ok, voilà, هذا واش كاين. هذا واش كاين هنا. قال لك pour plus d'infos les Jersey زول دير طلع على ال site هذا. OK، حنا واش راح ندير؟ انا راح ندير هنا ونجيب الكود منه. OK، راح ندير هذا هنا، راح يدير اخطاء على بالي. OK، راح نروح منا، راح نجيب la classe main، راح نديرها هنا. OK، voilà، قالك bon، قالك هنا package javax ws .rs client does not exist. OK، هنا في حاجة library هذيك، نروح library هنا، راح ندير add library، ندير add library، نبحث على library بالمسمى JAX RS، JAX RS، JAX RS. OK، هذه هي JAX RS 2.0، راح ندير add. OK، نشوف. OK، هنا خلاص، ما عطاناش erreur، normalement يزكيوتا bien، بصح راح يديرنا erreur. قالك هنا ما كانش classe main. OK، كاين classe main public static void main، راح نديرو run file هنا. OK، راح ندير file run. OK، قالك هنا قالك erreur. OK، هنا دوكا واش راح نديرو؟ كاين library واحدة اخرى راح نزيدوها، وهي ايه؟ وهي Jersey، ال Jersey هذيك. OK، تسمى واش حبيت حنا نقول لكم JAX RS هذيك pour les déclarations هذيك ولا les imports هذاك. Jersey هذيك تاع Jersey 2.5.1 هذيك هي دير l'appel تاع ال API، تاع ال API هذا. OK، راح ندير add library. تسمى واش راح نزيدو bon، bon راح ندير run، نشوفو اذا تمشي. Run file. OK، مشات لنا. واش قالت لنا؟ هذاك تاع البرج باريج. لو كان مثلا نديرو هذيك مثلا تاع la France، وراح نديروها في format تاع JSON. OK، اصلا هي موجوده JSON. OK، نعاودو نديرو run. Voilà، دارت build en succès. OK، تسمى لازم نديرو add تاع les deux libraries هادوك. على بالي هنا الامر شوية كيفاش نقولو flou. OK، ما ذكرش اي library، بصح library هي هادوما. OK، bon، تسمى ما حبيتش ندير المونتاج ولا حاجة. Properties. Voilà، هذه هي les deux libraries راح نزيدوهم. OK، JAX RS 2.0 مع Jersey 2.5.1. المهم ليهم يعني la version، المهم بهذه التسمية. OK، voilà، ندير OK. اذا زدتو اي حاجة زعما library ماشي هي، تقدروا ديروها هنا ريموف. OK، voilà، تسمى voilà واش كاين في هذا ال TP. ال TP ماشي بهذاك ال TP اللي صعيب هنا، يعني كاين مشكل واحد برك اللي هي قلت لكم واش هي ال library راح نزيدوهم، هي هادوما les deux libraries. Voilà، تسمى واش نقول لكم، نلتقي في فيديوهات اخرى. سلام.